se asengere abajyana
Asante mahali hapa, aombee wale wanaenda kumtolea Mungu. Mwami Yesu mutabare w'iki gitondo mu izina rya Yesu. Sawa, haleluya. Jamari yahejeje kumutabara. Nimusubira kuma kabazo rindira ura. Abagatero eshirangonzi moto. Akasema kupigana mimi. Kandi narituye. Nilikuwa nimekufa. Mbele bayirutse ko barayibura. Abakimbia wakakosa. Kumenje mbona umenga nigufa ryavunitse. Nikotaka mfuko umevunjika. Ariko nasanze ritavunitse. Nimekuta mfuko umevunjika. Ati nakomeretse akantu gatoya. Nilikuwa na kidonda kadogo. Kandi nikazomuza kuza gusenga. Ariko Imana niyo mutabaye. Navuze ngo Imana iri hano ngo itabare mu mpande zose. Mu mpande zose. Numva ni mu mavuta yo kwinginga Imana.
wamenye ko Imana yadutabara. Ametusaidia. Reka dutangire Imana nk'uko biri. Mama. Kumara amaza abigira indyarya ku buzima bwawe. Hallelujah. Amen. Hari abafarisayo bari hafi yawe. Bana wafarisayo wako karibu yako. Kandi uri kuraraba ukibaza ngo bicuti. Unafikiri marafiki? Ndakurahiye. Na kwa pia. Imana ije kugaragaza. Mungu anakufurisha. Ije kugaragaza. Mungu anakuja kufurisha. Ije kugaragaza. Mungu anakuja kufurisha. Abigira abafarisayo Bwana anajifanya mafarisayo kwako. Reka navuge ikindi kandi. Anasema kingine. Imana ije kumara amaza. Mungu anakuja kwa hivi. Abafilisitiya hamwe n'abafarisayo. Wafilisti na wafarisayo. Reka mvuge ikindi kandi. Achanisema kingine. Imana ije kukwereka abantu b'ukuri. Mungu anakuja kuonyesha kweli. Reka mvuge ikindi kandi. Achanisema Imana ije guhishura. Mungu anakuja kufunua. Abo waruzi ngo n'abantu atari abantu kandi ari intumwa za Shetani. Watu kumbe ni wajumbe wa Shetani. Marafiki kumbe ni wajumbe wa Shetani. Reka mvuge ikindi kandi. Achanisema kingine. Uziko tumenga no kwigisha ataragenda. Naweza kufundisha. Reka mvuge ikindi kandi. Achanisema kingine. Imana yo mwijuru. Mungu wa mbinguni. Imana yo mwijuru. Mungu wa mbinguni. Ije gushira ku iherezo. Kuweka mwisho. Ije gushira ku iherezo. Kuweka kwa mwisho. Ije gushira ku iherezo. Kuweka kwa mwisho. Abakwinegereje ngo hinda. Wale acha tukutumikie Mungu. Tayari. Utakumvise kama kuraba. Shauri yako. Hapana shauri yako. Imana kutabara. Hapo kakuraba. Anakutizama wewe. Reka mutangire Imana. Acha tutolee Mungu. Mutangire Imana n'abantu bataraba. Tuelewe kama tumeshasaidiwa. Jewe usimsuira no kwibutsa abantu ngo batangire Imana. Rudi tena kumsha kabla Tangira 10. Tanga mashikako. Gutanga amashimwe. shukrani. Ivyo siririmba ndabivuga. Hayo sirudi tena kusema. Sabo mushitsi yoba Kumsi mgeni amekuwa yashitse muri iki kibanza ahagarare. kwa nafasi asimame. Umushitsi yatugendeye. Mgeni amekuja kutembelea. Ahagarare ku maguru yiwe Anaweza turabona. simama kwa mikono yake tunaona. Imana ishimwe. Bwana asifiwe. Komera amashimana. Tusaidie Bwana. Abashitsi turaheka kazi ya Rwanda kwa jina lake. Mani bakorera iki? Umugisha w'Imana ubane namwe. Baraka za Bwana ziwe na nyinyi.